Krista te kintu te bung som nei pathum na chenli na lalpa grep huan enkol tua ruate chu anmo phurna ken ko chungchanga antling lova dem anni mi puite anjir tirna a pui thiam te le injir tir tu te chu anrin lova mi puite mu thei tura pathian za ngai na le thatna te mangai na le rongbol na te lan tir konga antla chiang hle grep huan enkol tu ten ma ni ro pui na chau anzonga grep ra te po pum mom vek andu antum ber chu mi ten za in ngai sang se ti ani Israel nam shwai tu te thiam lo chan na le mimir te thiam lo chan na chu a in ang lo Israel nam shwai tu te chu pathian hne na ti mak mo ursun tak nei anni a lalpan asoi ti machuana athu oi tura midangte zirtir intiam anni a chu anma ni tinnuna ngei po a mu theya tur ani a ma se an thu zirtir nun chwa pui lovin pathian le khathu an lakoi hlau zoka mi puite ko wa phurit rit tak an ngata mu thei pon lam thila rongbol dan phung an ruat te chu annun konga pen tina alang tur ani anti tlur maya mi puiten anchunga sa kho injir tir tu ten an thurwat zom tur an nga chu an hlen theilo awangin ha dam na nei lovin an kun tlok reng maya ni mishing thu pek te chu zom kim theilo ani zia an mu in pathian thu pek te zom ko nga po in thla da na an nei pha ta zela grep huan nei tu chu ama ani zia le an thil nei zong te chu atana man tura akul tir ani zia chiang takin lalpan ashila nima sela pui thiam te le injir tir tu ten an mo phurna poimo tak chu pathian thilte enkol tu anni anga ken ko na anne ngai lo pathian na mason na tura an kol te chu mangzai lovin an ma ni du dan dana mangin pathian an rok zoka an o na le du am na awangin ring lo mi te po in an mu sit pha hiala van hian pathian nung chang le aram dan te chu jintel ten an sha swal pha ani ami te chu pathianin pa ani na thinlungin atwar sham zela aza ngai na te anchunga lantir le nukir thulin simturin angin ring thova do thei takin anma a answalte apholanga do thei tak bokin answalte anshat chwa anpum angak chin wan enkol tu te hna anlaka pathianin a hau chu shat non tir turin zol nei te le zwal ko te atir china ma se chumi te chu lolom ain melma angin anlo en hlau zoka an soisa shepa an ti hlum boka pathianin boi dangte atir zui zela wan enkol tu te chuan ama a atir te chunga anti ang bokin an chunga an lo ti le a adik tak phei chuan an huat thu anti chhezwal sau zok ani atopa tirnun beratan pathianin ka fapa hi chu anja ang ti in afapa atirta a nima sela amitir apiang te an lo do dal zel na chuan phubalak du na swal ang aputir to awangin hemi hi rolwa tu tur chu ani ithatang ukhai arolwa tur hi inei sakang u ti in anin thurwala grep huan le ara te chu andu anga ti a chen hem turin anin ruat fel ta der mayani juda nam chunga rorel tu te hian pathian an hmangai lova chu wang chuan inrem na fel an nei theinan pathian thilruwa man te chu an hnol ta vek mayani pathian fapa du tak Krista chu grep huan nei tu ni na chang turin alo kalta a ma se huan enkol tu ten musit takin an soisa a hemi hi kan chunga rorel tu atan kan du lo an ti a
Krista nung chang moi na chu an ot khop mai an ni ai chuan Kristan mi te azir tir thiam zok daya a hlo tlin le moi ngil po an hlau na sa an vervek ziate Kristan a lai langa azil hawa an thil ti ten eng angra nge a chwa don ti te po a hriat tir vek chu chuan an thin a khei hle a azil haw na te le thlak dan la chu an she thei mai si lo Kristan fil na te khong a soi fo chu an ho hlwa a azir tir na in an masial na atar lang don ti an hriat awangin ti hlum an tum ta ani athil ti tina langzel tharau lam le sa khwa na te dik na te chu an hwa a anun phung reng in an masial na azil hawa chatuana nun na tura thu oi nge chatuana boral na tur thu oi lo tia fia an han ni khan Israel mi thiang hlima chu an nar ta a Krista nge an thananga Baraba zok tia zo an ni khan Baraba kha min chwa sak zok ro ti in an chang ani kha Pilatan Iswa Krista an ti hi engtin nge ka ti ta kang le tia azo khan ani chu crossa khen be tiro ti in an out chiama Pilatan in lal hi crossa ka kheng be tang mo tia azola khan pui thiam te le ro rel tu ten kai saralo chu laldang kan nei lo ti in an chang dai mai ani chu mi zo a Pilatan akut asila hemi fel thi sena hian ka thiange ati po khan pui thiam te le mi pui lung mol tak te nen awrwalin athi sen chu keima ni chunga le kan fa te chunga omro se ti in an changa juda nam shwai tu ten chutiang tak chuan an du an thlang felta a an thu ti thluk tak chu lal chut pha a chu kuta le khabu tu ma keu theilo Johanan amo a chuan ziak lu ani juda namami sakei bak neyan chu le khabu chu a keu huna chu thuti thluk tak chu an phel anga phubalak na nen alang le don ani